Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Barok shi kata kadon ke jingong bat ke jingen. Ba kambit satia banya takhu kawa mentru bat kawa Umngot. Penban ka PHE kalala sendon ban wanra ya ka Umngot. Daga bakam shiliang ya kawa mentru. Ban penpoi hadu ka jaka penkhoj ne treatment plan ke PHE ha urkhla Jowai ban sam Umbam Umdih ya ka Jowai. Kani ka projek sam Umbam Umdih kadai ka balas dang arpau Snem menchwa dau MLA barem ka Jowai uba lit sing muli. Wat Hadien ka jingtrai shitam usembut menteri rangba barem ka jela u Dr. RC lalu kalapoi hadu so menting. Henry la pendep bat penpoi ya ka ha Jowai dau MLA bamenta u wailat miki shella. Hadien beladep seulut yakibel ke MEPDCL kabalakan jok hadu san paulak tingkatam ban penyo ya ka boarding. Nalor kata sasan paukandai lak enru paukandai hajar labai pisa da ka sorkar jela lengba ka state plan ban pendep ya ka projek. Kani ka projek Umbam Umdih kadai ka Jowai renovation water supply kabelas dang da ka sorkar jela bat labai pisa da ka Ministry of Dana hapok ke NLCPR nadu Snem hajar hakador syajar sanspa saupuai point khat lai lak tingka. Batlawan ban plepat ba yaka da umentri katanat PHE uba renekton lengdok tongkar menta kasngi thok ding. Layadan lang uba sniaw bhalang dhar menteri katanat penroitsor u MLA ka Jowai uwailat miki shella u CEM GHADC uba thombor shiwan nalor u CEM barem ka GHADC uba madon bai rembai bat kiwei Kibaya don lang ringkat bat katanat PHE, banya trailang banyo jingben, bantan boarding nakli tersi substation. Ya kene ka lang plepat ba lapanya do executive engineer PHE electrical uba Paul Senna. Uba tongkar habakren ulayaro yo MLA ka Jowai, uba la shitom mit batsngi ban pen urlong ya ka jing angnut upat ba ban penyo Umbam Umdih nawa Umngot. Jowai innovation stone yang renovation of Jowai was scheme. Former Minister yang PHE, uba Esteson, former Chief Engineer, former MLA, iwadasdang, iwadaman conceptualize sa scheme na dos niya makakabli. Siyaw yung Dr. RC lalu, former Minister yang PHE, wahipon man Ministero, dala inspection mo sa doon buwak. Mali mo hakakat, aking
sing ada hulunga kameng ngau hulu au penpau jumpa kuberdo yang department pada ulong lalu yang mau ila meeting yang joint meeting yang MEPDCL YLPG Hassan House Royal Hill Sami kamu punya power supply yang ini scheme renovation of Jowai hapo Umdih hari ini meeting of Hassan House doang senyawa ha bill MSB kami yang bill HSN bill nama yang suyu yang punya yang power supply kakak tengok board bill aku salaksan buat tukang tapi itu connect na electricity substation jadi power lines to the Droga PG department do kacang electricity substation dasarnya kita bill September 8,000 kapra Lepas ba kalian desa dekret cuma license dekret the point for wada go test yang kam testing mana testing atau yang machine and kam power supply ini dong MEPDCL sinawha ini power supply do test karena yang kita power kalian MEPDCL dong yang go haksu dia road security Koman aku solat nyahusan tukang aku solat nyahusan aja tukang Hei po cemi na cemi kicike da kurna betul dan koisa Kaya tenten yang Hadien si Kia do komplit le di Umbam tenten yang dia si pom sebagai kita leti down orang yang tahan proposal konsep to be sanction ni itu pun request dia to tadi smart ada ti wa to to welcome Kedai kita ni rencana yung deki pembidalan, pengiwat rencana ni kongkan di sini. Emang pun, kalau pun saya Korea ni percaya to WA, kamu pergi dia dengan sen, kalau WA ala nebo, mereka kita orang thang proposal, rungkat jenis kerelang jo wisata yang ini, untuk kami ujuan berbuat di sana. Jadi yo ini skim bahwa syukur Point sofa prala will replace the old concept to have the dry chicken to crack up. The second sanction the Yoga cost 21. The standard to what alive, and some of the conditions of Kentucky improve that. The UP, the order that any time official, UP by the month of July. Jadi formula awal konsep simpul berubah. Nah, dari desain dengan apa yang untuk smart yang ada fashion company outside itu form or design akan membuat requirement or enggak DPR ini. Jadi UP kalau ada dari sebelum UP by July 22 ngan follow up kan ramalan by July itu udah ada ini konsep. So aman video desain mereka ni dia jangan light the light nanti down bertemu dengan industri related kurang ditanya orang itu boleh microprocessor. Dia kata dah orang itu Hadien proposal supaya jangan tiba mana jual mungkin Snem supaya jangan tersukai security di problem. Jadi orang itu Hadien terkait proposal itu proposal yang sanction dengan itu berhubungan mas berkat ini lah yang minister yang ini nama approval yang ini dan pertanyaan itu sangat problem oleh usaha hari problem yang tersukai masyarakat dan yang mau bertanya tersukai skin maka yang minister yang department dan certificate. Mereka yang mana request dari area yang mau ini sanction doa di turun poin yang awal. Jika terlihat dia untuk terlihat pendekatan dengan microprocessor yang ada di single phase mana kemudian untuk produk boleh dikatakan Ngài đu đẹp chụp thổ là rồi cầm cái chỗ ý cái lúc tin lại để con nhọ cái पैसा của nhau phao lát tầm nên chúng ta suy cái pending dues yang kontraktor nên bạn có nghe cái mô mình con nhọ cái này thì dues yang nak nang yo sedang ye kre để có ngay cho chief minister compare mình phạt lại di chikmat compare là poi cái पैसा central là poi là Andre I của Delegan state lah tapi ini dia lain con nhọ cái पैसा là suy yo kontraktor
Lemana dek suyo kontraktor. Du kejak kreu sene. Mana sene mana pos kopor ya kelam buka pintu di building. Doa main dek sene di kreu. Pak kreu kontraktor. Pak reminder. Tepat reminder. Mana pak di Hadien series of reminder. Jowai member response no dan they cancel no ikan pintu di building. The cancel no yo tu kontraktor kreu kamu mangkate. Terdep ada written dari kan, kuliah written dari the flow dia tendar, boy kini kontraktor di yogi. The flow dia tendar tanggo yo hei korbanai ke proses utai kontraktor umbinu krek di bede like case no. Case no, tene dau kamu man katte, teniga project yang man go, koman sok tu diskan man go di male atau the case sudah. Takat tele ni yang department ngar go dia yo atau hab ni mai pendek dia duty yo ide yo reminder. Komen response tu. Tene dau the idealize what the unity what the nile deba ne yang government panai imem le go jimit ko deba chief minister dau no post for pair ngale kwa yo tai project depo tene kalian ko isa ham idealize ma rangkat ke tinjara community to head roti MLA minister the officer to head tengah unity ke Jowai dan dau ijo pe ngala kamwa the pertama, kamu ni cibun di project skim juga ngamen buat dia. Ni bantu di kepor go na di kitin. Tekut kepor go ya kami di kitin. Henry aku tu ustang di project. Kamu dah siap bi, kamu dah tipi. World Bank project yang di serok beli hawli kilometer ko jual. Dedek kut tender. Dedek alok kontraktor dedek alok sa soyo yo final work order yo ustang go pre yo ro di le hawli kilometer. Harga juk Lani hak nika modern technology untuk mereka mempor mencua. Leba jing kang yang ngakwa atau ngahau Snem, kwa pendep cina dari bahada ingat. Kenapa kau Snem dawan nganduk dia rusia ini cumi juga serap. Repair ini cumi juga serap. Henry kwa perkara dia ni tuan. Hejoi por dejoi yang beautification yang mencuai. Tahu, udah dek kontender hardware tam. Nindang chong meeting wah ni konsultan untuk krek itu krek. Namun untuk every changes kejak maju wah itu confirmation lagi. Kenapa yo sedang mau krek di Yahuman. Ketika yo sedang mau krek di sini lawan. Ke tourism project. One of the kind apa state yo equally house santur tam. Udah dek yo sanction kat tu hetai kok hal state. Tapi ikor nek segi berangkat semua wah au cini di kabu. Snem mai kamu dah melelot ini. Tesar nak akan berpat jadi. Snem aku mengalong lelot hai lagi lelong gigi mah. Tanpa nilai no. Kemudian nak mentah dengan anda yang mentah ke pak. Tapi mentah nak inovasi. Ya kenika projek mentah ke sini. Tanpa tikum mengisi untuk kenika projek kepala sanction itu arah jalan. Terkejut kiu. Lani kisah hek jom kesor jual mentah ke kiu. Tapi bon sah. Nak kata dah jinjong kamu ilabun. Tawat kini kau water supply scheme jom itu kan nak show ban pendap tempat ya kesor jual jom ini. Kenapa kata dah mah? Wah ban request ya pio kejo kepon. But idon go order urban minister orang ni ngan request ya pio mah idon ke scheme nak amruk. Tengah ada day balak ban consider. Sakwe ke scheme. Nak entah kinong syong kepon Jowai. Kemarin minum hak kepon ke JJM. Kemarin kedai ke rural. Dengan request yang kita consider ini apa amrut scheme nak menginjau sekawai ke projek nak bagi nong ko Jowai kinjau kinjang kindap hak Umbam. Jadi ini kita forum kejuan sampai semua ngawang kita mesti di dalam sanction kita dari proses dan sanction ini smart road buat Jowai tanpa lima ribu datang pocong dua kamar melulu juga. Kau siang ini mekanis, kamu lihat sebab Bombay dari tak berada di dulu. Kuah Jowai berkat dengan tujuan. Ngaju orang ini nonton. Upromodi the standard of living income citizen of the state. Untuk orang ramai yang ini siang tak diucapkan across the table and debate the problem. Kecuali bypass kuman ati raman kumarin ni transfer kung isomer. Kedep sanction sarkar dia ni
tiap kawasan pur approximately yo le surface ya. Kadang kalau sing dia urus ka tu kana from kacora to kalau sing. Tidak samsung kali pur konsulen ke kalau bunuh ini. Yo man ka musanta yo jangan diste. Komunis ka ne pur mamdu ti ka Jowai to kamo. Wa meni ustad mu biyu ngayu. Oh man Mr. Chief Minister, the Jowai no division will come down at some point in the store. Ile Jowai, the minister here, the idea you to the government approve Chief Minister on the spot on the same day. Thanks to the government. Boy, I'm being good. Usuk President with the sanction and Usuk Allah, the Jowai beautification project, openly. Kamu nak ekspres berjalan di hidung insan kubur di party place, di tempat ini, di waiting shed. Supaya kau tak ada lori, kau beri mereka apa? Kita program kau Jowai. Orang tu, orang perlu murmai dumping something, orang ke DSM road. Nak sorkan tu community, luri kau Jowai. Dan lebih kulai dumping kat kau mangani. Suatu Christmas to dayo ng interested ay sel sanction ni subo arklur, subo sanklur, kapag man kreator ha san percent. Kani mo yung ginawa yung hadong mustem ko man bottleneck yung DAG road. Dahil umaram Jowai yung di. Lam to pagkalaman mulai sigan nila umangay lang kapre hindi yaw da. Kawin ko yung di parlok na Jowai wa. Dugri mukra sumer bypass kemudian di dan dunia story. Mohon mendengar warna segi ke bypass mungkin si kami wang ni. Dan jalan ini kini mau ni ada sanction dekat komunitas kau mandati kau orang orang progress. Ini tu projek yang highlight atau projek header ni. Kuda cross 40 dan lu kerja tu sebenarnya. Ada yang kalau di Mung yo bi ne hane mung ti to ini to yo ki te jo ham so klam be ki ma chim de kin ka ke wa to klam knan bi ga ki ka man ni de sanction verbally ya ka plan estimate upah yo program ta ya isanta ho yo ga Jowai to destination sispa sanbapur the propose ka man ni hanya kita nurul yo apa kita yo kita dawan. Kau kau manusia, hawan tourism di travelas canggo jangan state repair. One year silong start silong, lai cara penji step, lai cara je one minute silong. Kau apa mana yang Jowai harus kan hak kita berkom yo ki yo kam yo ku yo pen tidak ibu yo ini. Dan pun progress. Kejemur kau yo jangan mau ikmar yo pi. Mana ni minister dia, ODC official kelai ke semua. Untuk mani kerauman hajuk standar. Hanya you orang beda, you pun kami, you jauh ciki, uyer tiga ramai yang untuk asal. Jadi setiap isu yang kecil pun dia kenal. Untuk ignorant patut dia kami orang. Tahu mandi dia responsible citizen. Hanya yang beli politics, ya kecil. Ngajo pun gile, apa gile politics tu wali le, orang mau ni, tu gile Jowai ni cip ke Jowai ni. Uang waktu pun dah gile persawin, tu gile cip ke bidung tu ni. Ini mesti, asal ini mesti ekte ni orang. Anda orang minister. Namun cekri berkomisi, cekri gestik berapa ni? The problem to be now solved across the table untuk hasil gerak kemajuan. Kijuk untuk poin untuk dengan kami tu jadi ki. Bahag dengan yang ekonomi baru kena orang sini bilang orang. Menkiklam sokar orang kami. Ni berkata dengan lebih kuat ni. Tapi yang betul untuk yang di PhD, skin perkaman kena ini. Dan mana parti orang parti rural is under discussion. Hanya cuma kebawa atau orang kaya tu, yang belum dikon yang atau kat rumah mana ada,
yo ipa ni kena stel to orang ini sesi lo pel do orang dan tu tiada kaman kamu rak umme ya Jowai tahu ramam dak pun skim gurin hagi ni tiada model kamu tadi kompunu bani ngam chup misal yo bibi ko bor dan chenu urban union misal gamus ngam chup misal iklam ikam skim bo kalam ni ni ha asos pak ni afan kur profesor kamu hoste dan ben yo pak di dawu ni Jowai satu ubani do PS minister ya sampai sekarang misal kami lo ya ini dah kita mesti jauh kesorkar MBA kedai kita kesorkar kabadai kesorkar in action kesorkar kabatrika ngamla angkilat ke kejiwan Jowai riu teman baru ada slot yang ada Jowai ke slot Hadien ni kalau nak job kalau nak beli baru riu teman bahaya wong barang ni kawai buat kebabon kita meli bagi lepas gile lagi kuat bandung yok dau wong tidak ada kawai kita tidak ada kawai lagi kuat bandung yok dau bagi bro kita buat dau kita yok dau lagi wong kuno wong buat nom le kita bagi bro kita yok dau kita yok kita bakal lagi lada film le lada bitreka te kobor baki bro ke yo iye ke juna ke makara habaya le pek football yo to priya position ha ro ei me yo iye ke juna yo to priya position ben football ya ya andre yo priya ko le tai habo kulam ro yarisa uthap ko ro yarisa kapor bakmen ro tu kapor madom ro tu haba priya ya kai hamana ngidon ia mele bekum kini kibatan samlah kibatan gelma ni ong i masukha uwei na ki minister ki senior minister ane ong chairman bo badai samarit ulo senior minister dan samarit ngidon bekum kita ki mekma ya ki bagi le menjulang ile sekut menjulang ong kamne de ai ki bru ki yo i ya kita kijing yo i joti bagi yo i bagi don kijiruna ki bru Hadien ya cakap. Kasokar MDA. Oh, dia kendo ikijinga, dia kendo ikikovet. Pagpabon ko ikijinga. Snem ni semua ikikovet. Remi kita ikijinga. Baru ngem simla idol. Ngem simla idol pun bagi mak petrekam nama ikijinga kovet. Hadien, we face the problem and we move on. We face and move on. Compare to kita. Kiwei sorkar, kim simala bantrei ke assembly akhirnya di Snem barapa. Ka sorkar MDA ka bantrei ke assembly berperda. Babon pak ke UI ke jiluna haba hak udom jo ke assembly. Kibabon ko kita kini hakam kiwei sorkar kim surat rekam. Ni ya persamaan ha ya kakam border hakaba. Ki sorkar baru skato kim simlan no bangta. Banle dan tak bodoh, nama kita kalau so sensitif, hakap kita beliau kisah membor kita so percaya. Henry sekarang di egom ngihap banle ban penbek yo pot yo sam, ban yo pot sam pati kena, ya kasorka, ya kan step berkaya pada step asal. Hal ibon objection kami, ngalasuk orang ini kau kaji penbek yo pot yo sam. Kalau tek kumbang ni hak banle eka operation habadol tumor kajabe omdon na koi perkara hak banle operation banwen no tumor kan banle eka ni operation is not kalau painful pang hadu kata-kata kan banle ya keren dari masih hamne bakal untuk pang kan operate tendre onda la de operate lawen yo tumor lasuk biar anda beriu ulat kemen rakhi berong ngalajan yap pada ambeng itu mor dengan ada beng itu mor pada ulat kau itu lak syakrat kastet berkaya atau kilo Hadien pengen beng itu pot usam lalu tak kenal bagi klum bagi ot tu kita tu kene mereka boy bopor hakaba kijo ki beriu ko ot bakyo kinsa kemen lasai
ila don long jong pon usam hakastet mekaya. Nama kita idon stan kindiat ki benaya ke bagian next election. Henry parlo be di ko ban kat ba ka bor kana masya. Ngin ya kenduk ya kijinga ki baca kijinga. Henry we will move on. Ngin ya cekmat ban pendak. Hoi kijinga mun ke ko jogi. Karena don bor ba kijingkit ki bakia ban ngin pendak ke bagian tre. Bagaimana kamu akan terpatang kowe yang hiji strong kita. Hakan ke jing pentre kamu akan ke implementation. Ngila yo ban legi arti skim ke bahaya foundation stone. Masa to ke kene ki di foundation stone, ki stone of faith. Ki mau jong ke jing jong ke jing sania. Hati strong kita, hati ki officers, hati ke imam salam bagian ai ka cooperation. Bagi dia trailer. Babarok tiba-tiba bertah ni yo bagi ikajing job bagi nak pendek ka bagi kuat bandong makaburong jom kaji pendek di skim kamde tak job minister kamde tak job officer seperti engineer handai ke burong ke bakhambune kande hati ki periuk bajar-jar ki batreh balik hak ba omdan bayi pidon ke betah kau tak hak ba kisam ke do project khabare hak kaji trelang ki boshong ki bertah ki badan ki sen halang ko hakabat bilang positif bangkesan ya development ni ai ka burome ki baro bat kajing job to kajing job jom isong kita kajing job nunda development ko karte dei ki yo ek di kesan lang na pi pa baro saya simpat